So oedd hi'n haf 2016, o'n i wedi codi anaf sort of diwedd y tymor a gath carfan Cymru i enwi i fynd i Seland Newydd am yr haf, a ges i ddim yn enwi, o'n i bach yn gutted. Oedd grŵp o'n i'n byw mewn yr un tŷ a pob un o'n i'n symud mlaen ar ddiwedd y flwyddyn, so benderfynon ni mynd ar taith rhwng Cymru a wedyn dod gytre ar y dydd Mawrth. Fel mae'n digwydd, oedd Cymru'n chwarae gêm prawf gyntaf nhw ar y dydd Sadwrn o'n i ffwrdd. O'n i'n gyrru lan i Nefyn a o'n i'n gwrando ar y gêm ar y radio a ath cwpl o bois lawr gydag anafiadau. Ath un o bois o, watch it un nawr, gei di call-up. Nes i, "A paid bod yn ddwl." A bod 11 o gloch, dyma Caroline Morgan, PA Carfan Cymru, yn ffono lan yn bod fel, "Cliw, ti'n mynd goffa mynd i Seland Newydd nawr. Yw e'n gyfleus?" A ni fel, "Na, di ddim really, Caz, fi hanner ffordd y gogledd ar hyn o bryd." Mae Caz yn mynd, "Cliw, mae rhaid ti hedfan mas heno." Nes i, "Right, faint o gloch?" Mae rhaid ti fod nôl yn Gaerdydd, mae car yn codi ti am 5 o gloch. So dyma tri o'n i'n rhedeg nôl i'r maes parcio, towlu kit nhw i gyd mas, popeth oedd yn berchen i nhw oedd yn y car, ath i mas, o'n nhw yn y maes parcio yn dal y popeth. A fi'n hedfan i nôl lawr i Gaerdydd ar A470, cael 'nghodi gan gyrrwr am 5 o gloch tu fas tŷ mam a dad. Dim kit gyda fi, mam wedi goffa rhoi popeth yn barod, dim pants glan, dim byd. Cyrraedd Heathrow wedyn, deng munud i wyth, goffa bod yna cyn 8 o gloch, so check-in yn cau. So just neud i pryd ni ar yr awyren am 10 o gloch nos Sadwrn, a hedfan dros nos, cyrraedd Auckland bore dydd Llun, switch on ffôn mlaen, a ffeindio mas bod fi ar y fainc i Gymru y diwrnod wedyn. Chwarae 20 munud yn y gêm canol wythnos. A bore dydd Iau, mae Rob Howley'n dod draw, "Patch, allwn ni gael gair?" O'n i fel, "Oh, great, dyna'n union beth mae'n i weud. Ti wedi gwneud y rhan, ti'n mynd gytre." A dyma fe'n troi rownd a bod fel, "Nes di'n alright nos Fawrth?" A "O, diolch yn fawr. Ti eisiau gwneud y to nos Sadwrn?" A ni bach fel, "Ti'n gofyn os fi moyn dechrau?" A fel, "Ie, yeah, licen ni tasa ti'n dechrau fel cefnwr i Gymru yn erbyn All Blacks nawr nos Sadwrn." A'n lle dweud, "Yeah, please, fydde hwnna'n great," nes i just ofyn os oedd yn siŵr. Oedd bach yn peth gorau neu mwy clyfar fi erioed i wneud. Ond o'n nhw'n eitha sicr bod nhw eisiau ddigwydd. A llai nag wythnos ar ôl cyrraedd Seland Newydd, heb ymarfer 'da Carfan Cymru, o'n i'n dechrau fel cefnwr yn erbyn All Blacks yn Wellington.